أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. وقال رضي الله عنه: بسم الله الرحمن الرحيم. نويت أن أعتكف بهذا المسجد سنة لله تعالى. رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين. وقال رضي الله عنه. Dan lagi adalah sifat sabar itu termasuk salah satu yang menyelamatkan, salah satu daripada sesuatu nang ganal nang menyelamatkan kita adalah yaitu sifat sabar dalam menghadapi ujian atau cobaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap orang nang hidup di dunia itu pasti menghadapi akan dua macam perkara. Ada kalanya nikmat, ada kalanya bala. Dan nang dua ngini kada kawa terlepas daripada si hamba selama rohnya masih ada, selama inya hidup di dunia. Jadi kalau misalnya kita kada handak ada masalah, ya mati. Karena di dunia ini memang sarangnya bala. Nikmat itu pun lamunnya tasalah menggunakan menjadi bala, padahal nikmat bentuknya. Ya kah? Menggunakan sesuatu nikmat Allah Ta'ala tadi, misalnya anu kendaraan, ya kah? Kan nikmat kalau itulah. Tapi dibawanya untuk nang kada baik, maksiat misalnya. Nah, ngintu ngarannya menjadi apa? Menjadi bala, padahal bentuknya nikmat. Banyak lagi contohnya. Dan ini wajib di hati masing-masing ada bersifat sabar. Sabar itu, ujar almarhum guru, ya kah? Pertama adalah hati dingin. Nang kedua, muntung baranai, itu yang disebut dengan sabar. Ya kah? Nah, lalu kanapa jadi kawa maamalakan sabar? Karena kita belajar tauhid. Ya kah? Tahu pang nang ngaran ampun gawian tu Allah Ta'ala pada hakikatnya. Piring pacah misalnya, cangkir pacah, kada bamamai, ngarannya gin pecah dan belah. Ya kah? Ini kada bini di apa? Dimamai, dasar utak tambunau. Pas ai bini sorang dasar tambunau bujuran. Ya kah? Atau nang laki, ya kah, nang laki tasalah napakah misalnya nang di rumah tangga nih, ya kan, lalu bamamai misalnya, dasar anak haji si anu nah, sambat kuitan. Nang ini ngarannya jauh daripada sabar, bah kacamapa. Kada apa manyai, itu ngarannya gin pecah belah. Biasa haja, isuk nukar pulang ngarannya. Ya kah? Ini kada besoalannya kalu nah, bakalahian, nang disoalakan apa? Cangkir nang buruk jua pecah, itu bakalahian, kada pintar lalu. Ya kah? Ada orang apalagi nang sudah tuha, ya kalu lah. Pun maaf pang tuha-tuha nih. Ya kah? Itu anu batambah, anu apa ngarannya, ujar bahasa kakanakan tuh, kemesraan. Nah, ya kah? Ini kada, ya Allah, tambah tuha tambah mauk. Kada, ya kah? Artinya tambah napa? Tambah sayang si laki, si bini sayang lawan laki, nang laki pun sayang lawan nang bini. Napa? Itu nang artinya nang sehidup semati nih. Piring pecah, ya kah? Piring buruk pulang, itu nang disoalakan, bakalahian. Nah, nang ngaran sabar itu hati dingin. Lain es, lain. Pokoknya dingin tadi. Ya kah? Kada mempersoalakan nang sepele itu. Nang sepele, nang biasa itu kada jadi persoalan, kada. Muntung pulang bediam. Bediam, ya kada lah. Nya ada jua bediam jua mun, tapi pang hati, ya kada lah, panas. Haus gin aja dalam hati nih, ya kah? Haus gin nyawa. Nah, iya toh. Jadi belum lagi kaya kita nih hanyar anu mubtadi, belajar sabar hanyar, kita nih hanyar, ya kah? Seluruh kesabaran yang ada di dunia nih, siapapun orangnya, wali kah, kada kawa menyamai kesabarannya orang anu Rasulullah, jauh. Ya kah? Sayyidah Aisyah menceritakan, ujar Sayyidah Aisyah, kami ni nah lawan Nabi berumah tangga ada nang pernah sabulan kada nang dimasak, nang dimakan kadada. Ya kah? Bapang napa? Iya tuh kan sama ai jua. Nah, kita ngini hanyar balajar ngarannya sabar, balajar. Ya kah? Jauh kita kada kisah. Ya kah? Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Nang sampurnanya orang nang sabar itu, ya kah, pahalanya kada kawa dihitungi. Ba Nabi Muhammad, ya kah? Sabar di dalam napa? Di dalam berjuang menjalankan akan agama Allah. Manakala orang-orang ahlu Makkah, kafir Quraisy, mereka terang-terangan memusuhi Nabi Muhammad. Sabuting ja Rasulullah tu nang dipakai sidin, sidin kada malawani, bisa ya. Kada malawani, sahabat nang lain pang, jangan balawanan di sidin, itu ja. Sahabat nang lain ni inggih pun lawan Rasulullah. Tapi jalan tetap ampun saurang. Han, itu tuh. Ada kita pabilanya ada nang kada katuju, mandak, ampih, nah kada kaya itu Rasulullah, kada. Tetap ja jalan. Dah, ya kah? Jadi setiap orang nang pacangan menjadi hebat itu memang perlu diasah, dicatuk dahulu, hanyar menjadi benda nang berharga. Ya kan lah. Kalau hanya sekadar besi, ya itu besi, besi tadi pang ngarannya. Tapi manakala besi itu ditampa, dimasukakan ke dalam api, ya kah? Ujar orang anu Martapura itu pumputan, ya kah? Lalu dibentuk menjadi pedang, menjadi ada harganya. Tapi uyuh pang dulu, ya kah? Hah? Latat awak perjuangan nih. Kaya itu tuh kuitan kita bahari memperjuangkan sabarnya sidin supaya anak nih menjadi orang nang apa? Nah, nang nyaman hidup. Jadi kuitan tumbang tumbalik bacari nih lah, bahuma galaan segala apa, berpendidikan, disekolahakan pulang, sudah ganalnya harau wani lawan kuitan. Nah, iya kah? Bah kuitan kita tuh sabarnya kaya apa jua sidin. Maka orang bahari tuh kada pang sedikit anak, 10 terusin, iya kah? Hah? Handak sumbahyang nih, handak sumbahyang, ya kah? Nah, nang di ayunan pulang manangis. Handak maangkat takbir pulang, nang ini nang bisa baduduk nih pang handak bahira. Coba tuh, ya kah? Orang bahari tah, kuitan kita nih, ya kah? Kaya apa sabarnya? Ada kita wahini jauh banar, apalagi handak mambanding lawan Nabi Muhammad, jauh. Kada kisah. Nah, jadi pokoknya salama hidup di dunia kada kawa lepas dengan dua macam ini, entah nikmat atau bala. Dan itu pasti, pasti sudah. Kayapakah urang tu pina dilihat bahagia, ya kah? Pasti ada balanya jua. Ih, modelnya tah. Ini kaya anu napa, harmonis banar ja rumah tangganya. Ah, hati-hati ja, ada jua. Kada ada pang ngaran di dunia ni ngarannya, ya kah, pasti terjadi. Ada nikmat, ada bala. Nah, dan bersyukur atas nikmat Allah Ta'ala serta menjauhi keduniaan yang dapat membuat lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kah? Jadi Al-Quran bicara, ujarnya di dalam Al-Quran nang cak pian baca nih, wadduha sampai ujungnya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Bismillahirrahmanirrahim. Alam nasyrah laka sadrak. Wahai Muhammad, bi ni'mati rabbika fahaddits. Nah, ikam tampaiakan, nampakakan dengan nikmat Tuhan ikam, ya kah? Mapa sambungannya pulang, alam nasyrah. Pasti pabila maingat nang nyaman-nyaman, pasti hati manjadi lapang. Ya kah? Jadi kita jua nang maulah mauk kapala kita, hati kita. Kenapa? Karena kita katuju maingat bala. Karena apabilanya bala ngitu, bala tu dihukumkan seperti zulmah, seperti kadap. Pabila urang kakadapan, ya kah, pasti bingung, ngarannya gin kadap. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nampakakan, ujar Allah Ta'ala, wahai Muhammad, bahwasanya Aku nang mambari nikmat lawan ikam. Supaya apa? Supaya kita jangan sampai lalai kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanapa jadi kada sumbahyang? Ulun kana bala pang, garing, ya kah? Ulun kada baduit pang. Han, kena jadi alasan kita tuh. Kan kita sabar itu ada tiga macam. Sabar artinya mangarja napa, taat ibadat, ya kah? Sabar apa, manjauhi nang dilarang Allah. Nang katiga, sabar di dalam menghadapi ujian atau musibah. Nah, ini. Jadi Al-Quran bicara wasta'inu bis-sabri was-salah. Itu jalan keluar, artinya kunci keberhasilan, wasta'inu bis-sabri was-salah. Pintalah pertolongan olehmu dengan bersifat sabar, ya kah? Tentu aja pang nang kita pinta tu lawan Allah. Artinya sabarnya ikam ngintu nah bukan karena ikam nang bersifat sabar, tapi unda jua nang manolongi ikam sabar. Wa ma sabruka illa billah, alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, ya kah? Artinya sabar kacamapa pun tetap Allah Ta'ala jua nang manolongi kesabaran kita tadi. Bukan kita nang bersifat sabar, tapi Allah nang manolongi kita. Wasta'inu, mintalah pertolongan kepada Allah dengan bersifat sabar, wassalah, dan mangarja ibadat, contohnya sumbahyang. Ya kah? Karena lamun Allah Ta'ala kada manolongi kita, biar kita bahimat sumbahyang, kada kawa jua maangkat takbir. Wasta'inu bis-sabri wassalah. Jadi itu kunci kesuksesan, pabilanya urangnya sabar, lalu sumbahyang dikerjakannya, insya Allah apa nang kita kehendaki berhasil. Tapi lamun sumbahyang kada, ya kalo lah, urangnya kada panyabar pulang, nah kada kawa nih. Kada kawa berhasil. Contohnya Rasulullah sudah sidin, ya kah, mencontohakan perjuangan sidin selama 23 tahun, ya kah, memperjuangkan agama Islam supaya Islam ini menyebar ke seluruh pelosok jazirah Arab. Perjuangan Nabi nih. Nah, itu memang kalau kita melihat secara kesuksesan Rasulullah, ya, ini bujur haja nang sudah nyata, ya kah? Yauma akmaltu lakum dinakum wa raditu lakumud dinal Islam dina. Bujur haja, tapi kalau kita menelusuri perjuangan dakwah sidin, ya kah, mulai napa sirran, kemudian jahran, ya kah, dari sidin artinya anu besembu-sembunyian menyebarkan agama Islam, karena waktu itu orang-orang kafir nang menguasai Makkah, dan pabila katahuan nih bahaya Nabi nih. Jadi secara dakwahnya secara lisan, sembunyi-sembunyi haja, ya kah? Itu memang perintah Allah. Jadi ya, perjalanannya itu kada nang langsung situ sini, kada. Jadi perlu ini gin Rasulullah kan nyata pada kekasih Allah. Memang perjuangan itu memang harus dengan sabar. Kada kawa situ sini, kada kawa, kada ada orang tuh berhasil dengan bim salabim, ada abda kadabra. Reda, ya kah? Ada sejarahnya. Nah, biar bisi lampu Aladin gin. Memang harus dengan perjuangan, ya kah? Guru-guru kita, ya kah, kaya apa perjuangan sidin, mulai sidin mangaji, ya kah, ya kah, mangaji lawan guru sini, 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 sampai sidin, ya kah, ribuan murid sidin. Kalau memandang ribuannya, bujur haja sudah, nang ya al yauma akmaltu tadi bujur, tapi nang mulai bawah nih nah, nang mulai bawah sidin maniti ngintu nang kita turuti itu nang ngintu. Ya kah? Jangan mahayal banyaknya. Nang mulai sidin maniti nah di situ nah, ya kah? Situ nang kita contoh uyuhnya, lapahnya sidin gitu. Jadi lamun paguruan tu kita contoh nang sudah sempurnanya tu lain mencontoh ngarannya. Nang mulai bawah tu nah, ya kah? Sidin, ya kah? Ha? Kada gampangan. Nah, mulai napa? Mulai urangnya batiga bamaulid nih, Simtud Durar nih, Al-Habsyi di keraton bahari batiga ja sidin. Ya kah? Masih hidup lagi lah Abuya, ya kah? Nah, coba mulai Sampus Rongking di sidin, sampai nang urangnya banyak, banyak, banyak. Itu memang harus kesabar. Kada kawa situ sini, memang kaya itu caranya perjalanannya. Iya kah? Sama ai jua urang nang sakulah, mintu jua maniti dari kelas 1, kelas 2, kelas 3, kemudian kuliah, ya kah, S2, S1, S3, insinyur. Ya memang kaya itu. Kada pang situ sini kadada, itu perjuangan memang. Jadi wasta'inu bis-sabri was-shalah. Tetap meminta pertolongan, artinya sabar itu dengan Allah Ta'ala. Sakulah, ya lah. Ha, anu uyuh banar bahari, ngalih. Kalau wahini kakanakan sakulah mamondok nyaman banar. Iya kah? Tinggal picik aplikasi, handak wadai napa handak, nang baduit jua pang. Iya kah? Pondokan nih. Maka rata-rata wahini pondokan baduit. Kenapa? Karena biar kada baduit, kada kawa sakulah. Itu pang. Nyaman, zaman bahari ya kah? Bakumpur, minyak gas pulang. Apa? Iya kah? Iwak karing. Wah, ini kakanakannya tapi mau makan iwak karing, ya kah? Kalau bahari iwak karing tu pang nang nomor satu. Ya kah? Tapi wasta'inu bis-sabri was-shalah, dengan berkat kesabaran kunci suksesnya di situ. Tapi lamun kada sabar, ya kah, apalagi mendengar kawan nih memondok lah, kawan kawin, ya kah, ubah sudah, dan kawin gin sudah aja, ya ampih tu, han, ujiannya berat. Jadi ista'inu bis-sabri was-shalah. Ya memang Allah Ta'ala menolongi seseorang, tapi harus kuat tadi perpegangan ista'inunya lawan Allah. Dan lagi keutamaan sabar adalah besar dan sangatlah ganal, dan orang mukmin membutuhkannya dalam seluruh keadaan pada umumnya. Umumnya kita berataan pasti, ya, tidak, apapun pekerjaan, profesi masing-masing harus memerlukan modal utama sabar dahulu. Ya kah? Jangan itu kita maantri aja, ya kah? Harus sabar dulu. Uyuh dulu maantri nih, ya kah? Maantri apa? Maantri minyak, maantri gas. Misalnya, ini kada boleh bedulu, sariki buhannya banar ai. Nah, itu tu jua memang harus sabar, tapi kuncinya buahnya kesabaran itu kena nyaman. Itu guru-guru kita, ya kalo lah. Ha, uyuh pang sidin dulu, tapi sidin sudah napa? Nah, nyaman sudah wahini. Kaya itu memang, kaya itu sudah. Berataan memang semua profesi harus dengan sabar. Ista'inu bis sabri was salah. Dan lagi banyak perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala dan anjuran daripada Rasul untuk kita mengamalakan sikap sabar. Jadi definisinya sabar itu pertama hati dingin, nang kedua muntung kada bamamai. Pabilanya bamamai, iya bakalahian jebakan ja. Ya kah? Maka laki bini ini bahaya banar. Usia taucap kalimah-kalimah nang manyababkan napa? Yaitu perceraian. Udah talak nyawa aja. Nah, iya tuh. Jatuh tuh satu talak. Ya kah? Udah talak 10 aja, jatuh tiga tuh. 10, ada pang 10, ya Allah. Han, gara-gara apa? Gara-gara imunisasi tadi. Itu emosi. Hantu tu inya memang dikipasinya banar, paharatan itu nah, inya katuju pabilanya urang nang berumah tangga ni bakalahian katuju banarnya, ya kah? Padahal abghadul halali indallahi at-talaq. Sepaling nang halal, ya kah, tapi boleh, tapi dimarahi Allah, yaitu urang nang batalak-talakan lawan bini. Arasnya baguncang, pabila banyak nang mangguncang aras, ya kah? Hati-hati ai, ya Allah, bisi gugur. Nah, ambil solusinya nang terbaik. Jangan memakai dengan nafsu, tetapi akal nang main, akal sehat. Bakada ngalih kada, ya Allah, pabilanya anu tinggalakan bajauh ranai. Nyampih ja kena, ya kah? Jangan laki disimbur lawan banyu, iya kah? Nya panas api ja kisahnya nang laki ni bamamai, simbur ai lawan api, maginya sarik inya, ya kah? Dan lagi firman Allah Ta'ala, "Ya ayyuhalladzina amanu ista'inu bis sabri was salah, innallaha ma'as sabirin." Nyaman ai pang manyambat, unda sabar haja ja. Tu berarti nyaman nyambat, unda sabar haja, sabar ai. Kita nang apa baibadatan ni nang perlu sabar, ya kah? Contohnya nih lah, acara maulid. Acara maulid nih, malam pulang, malam nih, ya kah? Habibnya kah, gurunya kah lambat, kipuh sudah tuh. Lambatnya datang ja. Jam berapa sudah aja nah, ya kah? Han, itu kita kada kawa sabar. Coba lihat urang bahari bamaulitan tuh, santai aja urang bahari. Jam 1, jam 2, kada apa-apa ai. Ya kah? Jadi jam 1 tuh sudah tuntung maulidnya, maulid Dibai pulang, atau Syaraful Anam, atau Barjanji. Ya kah? Barjanji itu belagu banar ya kalo lah. Ini nya kawan mah aja kawan. Makanya urat sidin nah keluaran. Ha, ha, tuntung jam 1 nih. Jadi minuman dulu, mahadangi gurunya, gurunya lagi guring. Ya kah? Nang hadir mangantuk. Hah, ulun manamuni nang zaman bahari itu dasar, oh, junung kaya ini kah. Jadi urang bahari itu kadada apanya, pabila malam tentu anu ngalih ja, yang kalau mangantukan ja. Samalaman satahun sakali, misal contoh, samalaman tuh nah, satahun tuh dua kali pian lambat guring, sisanya pang berapa bulan pian nang guring lakas, ngintu nang dipermasalahkan, ya kah? Bapadah cinta lawan Nabi. Kada, biar haja nang ngaran nang, ya kah, biar sampai jam 1 kah biasa ai, nya rame, ya kah? Nah, belum lagi ceramahnya nih, gurunya, ya kah, datang gurunya bersepeda, ya kah, di kampung nyambat mualim. Ih, bahari, oh, kada gampangan, mic-nya mic nang itu, kada ada pang mic wahini, nang baiho-iho kada, nyaring bahari, ya kah? Han, tuan gurunya nih, tuan gurunya sigar mata, bangun guring, ya kah? Kawan maka madeng sidin. Kan? Artinya kada mempermasalahkan gitu. Nah, orang bahari dasar luar biasa, luar biasa, ya kan? Barakahnya tuh luar biasa. Dasar maamalakan nang ngaran bamulitan tuh, bamulut di sidin. Bamulut, bamulut ja bahasa sidin, kada ada pang nang kaya orang sini bahapsi, kada, bamulut di sidin. Setiap tahun tuh kita bamulut dua kali, bulan Maulid lawan bulan Rajab. Nah, orang bahari, bahari kada beterbang kada, ya kan, biasa aja. Maulid, ya, Maulid dibai, ya kalau lah. Nang biasa nih. Itu ja amaliyahnya, tapi uma luar biasa rezeki sidin berkat memuji Nabi Muhammad, ya kah? Apa nang dicita-citakan sidin, ya kah, berhasil, barataan anak sidin jadi urang, kada jadi hantu tuh. Berkat apa? Berkat sholawat. Kada gampangan, ya kah? Rezeki sidin luar biasa melimpah ruah, pahumaan banyak, kabun jadi barataan, rambutan, ya kah? Kada lagi nang menukar dah. Apalagi sayur-sayur tuh kada menukar lagi, gumbili mencabut saurang. Han, melimpah ruah. Wa yanalul baraka kullu man shalla alaih. Kada kawa pang nya kalu lah nang tunggal butingan nang sarumah-rumah nih, kadada duitnya guru ai. Bah pang, kami tu ai kena, pabila ada panitia datang nya kalu lah minta sumbangan, nah, barii banyaki, niatakan tadi, mudahan rezeki unda ditambahi Allah berkat maulid Nabi, kan mintu, iya kah? Kada ingat guru baniatnya, kena ai bahasa, ya kah? Maka itu tuh caranya orang bahari. Maka dasar bujur kita melihat seorang, artinya ini gara-gara sidin berkat napa memuji Nabi Muhammad nih, mengadakan maulid, dasar rezekinya lain, lain rezekinya beda, ya kah? Dan lagi firman Allah, "Wahai orang yang beriman, jadikanlah sabar dan salat sebagai penolong kalian." Nah, ini. Ya. Tapi ingatakan, pabilanya kawa sabar itu bukan nyawa nang ampun sabar, tapi Allah Ta'ala, "Wa ma sabruka illa billah." Allah Ta'ala jua nang kawa jadi unda sabar nih nah. Ya kah? Wassalah, dan sumbahyang. Ya kah? Tuhan Allah Ta'ala nang manolongi kita kawa sumbahyang. Ini kunci keberhasilan. Pertama dengan sabar, kemudian kedua dengan mengerjakan sumbahyang. Dan lagi firman Allah Ta'ala, "Wa basyiris sabirin," dan berilah khabar gembira kepada orang-orang nang sifatnya sabar. Ya kah? Kada gampangan dah kah? Ngalih maamalakan sabar tuh. Kita nih handak lakas, indah lambat nih, tuh penyakit nafsu kita. Jaka badoa tuh handak lakas kabul. Kalau perlu situ sini kabul. Nang kaya di surga nih. Ya kah? Ini di dunia, ingatakan, lain di surga. Di dunia nih ada apa? Ada proses dahulu. Proses. Tapi si hamba tetap berdoa. Ya kah? Jangan meninggalkan doa. Tetap. Ya kah? Wallahu yuhibbus sabirin, Allah Ta'ala itu suka, menyukai kepada orang-orang nang sifatnya di dunia, yaitu sabar. Macam-macam ya Allah kita nih, sabarnya nih. Ha, sabar karena kada baduit, sabar macam-macam, awak garing, ya kah? Saurang garing, anak garing jua. Saurang kada garing, ya kah, anak garing. Saurang garing, ya kah, bini garing. Han, itu tuh ujian jua tuh, ujian. Nang kasamuaan itu memerlukan hati nang dipupuki dengan sabar. Ya kah? Tapi bukan sabar tuh hanya sekadar disambat, tapi diamalakan. Ya kah? Karena selama kita hanya sekadar tahu, tapi kada maamalakan tuh bukan disebut dengan sabar lagi. Sabar manahan musibah, kata ini garing, ya kalu lah. duit habis misalnya, itu ujian, ujian nang harus dilandasi pulang, nah, hati nang sabar, hati nang baisi sifat sabar. Ngarannya gin, ya kah, ilmu nang wajib di dalam hati kita, sebagaimana tawakal mintu jua. Sabar, tawakal, tawadhu, ya kalo lah. Kemudian qanaah. Nah, mintu ini nang harus wajib di dalam hati kita masing-masing. Dan lagi, sabarlah itu adalah di dalam melaksanakan taat ibadat kepada Allah. Supaya napa tujuannya? Supaya sampurna ibadat tadi. Urang nih handak maikut Nabi, ya kah? Handak maamalakan nang sunnah, kada kuasa lamun kada sabar. Lamun pian handak bagagasakan baudu, kada kawa talaksanakan nang sunnah. Itu pasti sudah. Jadi, lamun kita baudu tuh dengan menggunakan nang sunnatnya, pasti lambat. Lambat baudu, karena kita menggunakan nang sunnah dulu. Ya, memang kaya itu. Nah, ini haruslah kita tuh harus sabar di dalam melaksanakan taat tadi. Ya kah? Apalagi handak maikut Nabi nih, kada kawa. Sabar dulu, manggawi nang sunnah, bismillah, membasuh tangan dahulu, ya kalo lah, bakumur-kumur, membasuh anu, masukakan banyu ke dalam hidung, kemudian lagi membasuh kepala, telinga, batis. Nah, tuntung nang sunnah. Nah, tapi nilainya beda kena. Nih, urang tuh waktu di pondok, ya kalo lah, nya maamalakan baudu nang sunnah-sunnah. Kena pabila bulik kampung, beda lawan kawan nang biasa haja, beda. Ya kah? Nyata banar. Kanapa? Karena inya maamalakan sunnah. Apalagi mun di Martapura, di pondokan tuh, di apa, di batang, banyu di batang nyaman. Aman banar. Lawan kita sini, ya kah? Kita handak bagagasakan, kada kawa dulu. Kada kawa sistimnya lamun kada sabar. Handak maikut Nabi ni kada kawa. Nah, perlu sabar tadi. Nah, nang ketiga sabarnya yaitu di dalam menjauhi akan maksiat. Rami urang bamaksiat, dah kalo lah, rami mangarja nang baik, misalnya nang cocok lawan nafsu kita nih, kita tahani, ya kah? Nah, ngintu ngarannya nilai pahalanya ganal banar, ya kah? Kawa manahani nafsu kita tadi, ya kah? Jadi sabar itu satu sifat nang wajib, ya kah, sabarataan kita baisi di dalam hati kita. Karena itu termasuk adalah pondasi, pondasi, ya kah? Pondasi hati kita pabilanya handak sukses, ya kah, pertama sabar dahulu. Sabar. Manahan daripada musibah, sabar di dalam mengerjakan ibadat, sabar lagi dalam menjauhi akan maksiat. Buahnya napa? Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab. Artinya, sabar itu pahalanya ganal. Ya kah? Tapi ingat, wasbir wa ma sabruka illa billah. Sabarlah kalian, tapi ingat, tidak ada kesabaran melainkan Allah Ta'ala jua nang manolongi. Ya kah? Ampun maaf, minta halal, minta ridha. Al-Fatihah.